Nilhah pha. Sun tiri jong themkhat agei jep tan na. Hijeh chun nilhah te tao te o. Masapen in ibonchauva damna pha pha ipeuva, masapen Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni, December 22, 2025, Nu Lingneichong, alias Chong Haokip, apen ni, kum 50 lhinna, pen nikho birthday program themkhat kimanchah dingin phunglhang katin. Phatvoh ding chu keima kahitan, keima Seigin, kamin Seigin ahi. Phat pen a taona hi, jolpa Demminthang hin ama hung lou jeh chun, aloinu in, Chochong in, ajolnu in hung khel tan tin. Lemna thusei ding, Pa Letmang, insung upa. Maicham kin, Pastor Reverend Pu Satminlen Khongsai, birthday nu phat, chule phat ong, phat chaina le enkong lhanna, Pa Demkhose, bepa ama hin tin. Tunpi hijongle phat ho jouse lhandohna dingin, Nu Chochong ama in Pathen anga taona neipe uvin tin, chule abanban chal taute. Kakipah uve Pakai, nei lungsetna ho le nei ngailutna te ho kachang uvin. Kalennau vannoi leiset hi boi henlang hahsatna tampi um jeng Pakai. Nalungsetna te ho nei chang uvin hiche lai muna kajolnu apen chanpha te ho tuni nikho a Pakai. Mang thei le Pakai hitia chu, mi hijat te ho hi neipui khom tah jal uvin kakipah in nakoma kipa thu kahin sei in ahi. Pakai lungsetna dimset kaphat te ho hi nangin kabonchauva, na Lhagao Theng khat cheh in nakhut theng neivop uvin lang. Thusei ding ahin Pakai, Hepa nahin nathu sei ding pa jong nangma in, Hepa nidang phatna namanchah bangin, tuni nikho in jong athah in hin mangcha kit a. Keiho Pakai angaikhom ding te ho jousen jong, Pakai tahsa le lhagaova Pakai Hepa, nangma neijohna cheh ahi theina dingin nangman kaphat te ho jouse, nangma in nakhut na neivop peh ding jong nakoma kataovin ahi. Pakai Hepa, tuni sun lhum kei, hiche lai muna kakimanchah diu hi Pakai nangman, lasa ding ho ahin, ijakai program a hung min chung ho jouse, nangman na Lhagao Theng khat cheh neiumpi diu ngaichan, napanpina ngaichan, eihuhhing pu ka Pakai Jesu Christa mina katao uhi. Welcome ti taute na, lemna thusei dingin Pa Letmang, insunga upa ti taute. Chochong in nei aloipa a u. Pa Letmang o. Pa Pathen, amasapen pen in thangvahna le na kan nei in. Tuni hitobang, hichong in birthday bolna dinga hi program hi bonpi a, lamkaipi u le nao ho jouse chunga kipa thu kan sei in, chule tunia a program hin lolhinsah dinga hung ho jouse jong kalemnau chibai kan bol in ahi. Kilungsetnau hi Christian hinau a kilungsetnau vetsahna hin tin, ikingailu vetsahna hin tin. Ipi ta jongle program ho mang le thei dinga Pathen phat pha eipeh uva, damna hinkho inei thei jiuvin, Pathen loupina chang hen lang, thu tamtah sei pong katin, ipi ta jongle athu abe hin, chule khosunga haosa upa, chule pastor pa, minister pa hin, chule king le kang a hung jouse, nachunga kipa thu kan sei in, kahung kei thusei te tam thei kailou jeh in tampi sei pong kating. Kachung cheh uva kipa thu kan sei e ti chu. Chan chu tante kakipah e. Maicham kin hung hitan, chumasangin nungah Ngaikam in Pathen vahchoi la khat sahpeh in tin, jou tah chule Minister pu in maicham kin chu ama in an kilah ding te. Pakai nei ngailutna, koi kagel ding, kei nacha lhinglel hin, kahethem poi, kamihem kamchengin jong atoh jou poi, nei ngailut nei vangbohna ho hi loupi kasai. sunga konin Pathen vahchoi le ngaitah i ngai tauvin, tuni a hitobang birthday kimanna a Pathen thu a tilkhouna le ijakai imanpi diuvin, tun Minister pa phat Pu Reverend Pastor Pu ama phat pe tauvin ahi. Abonchauvin Christa minin chibai kahin peuvin ahi. Lasa hon jong, microphone a thusei ding hon jong. Tulai microphone hi dynamic ngen ahi jeh a chu, ikam toh isuhto dehdeh louva le ginglou ngen hitan na. Hijeh a chu thusei hon microphone hi nachoi gamlat uva le kija lou ding ahi. Lasa hon jong nakam toh nasuhto diu, nasah diu ahi, ti chu kahin sei ahi. Ken kasei le gingna chu na. Ijat na vai mo. Kipa e. Tuni Nu Chochang kum 50 lhinna birthday pen nikho imu jal uvin Pathen thangvahna peuvin. L Gamnomjang khosung le vangkho sunga kon kahipoi, mun chom a kon kahung ahi ti sesen khut ga tung ute. Kipa me. Atung lou hi katam jo diu katahsan in. Hijongle L Gamnomjang KBC Center Church Pastor thinan nabonchauvin ngailutna chibai kahin peuvin ahi. Chule thina lhanmol jona jong mi um tapon. Kum 50 hi hoi kasahna, dei kasahna, chule manlu kasahna khat chu ipi ham iti ahile, Bible a jong ivet na hile kum 50 hi Israel miten jong Pathen a kona thupeh idung uvin, kum 50 lhin tengle Jubilee in aman jiu ahi. Hijeh in tuni birthday mangnu hi amangkhai kati nomin, kum 50 birthday hi Jubilee jong, ama dinga Jubilee kum jong hung hi ahi jeh chun, kipa um lheh jengin, Pathen in kum 50 ahin pui lhungna, ahin pui hoina, chule ahin lhonpina thilpha tamtah Pathen a kona muna ho jouse jong ageldoh ding katahsan in, chulai Bible chang a jong kicheh chet in ahin sun tan, ama deilhen Bible chang jong hin tin, hiche hin Pakai chu kelngoi chingai chingpa ahi. Keima lhasam ponge. Tuni hin Pathen thu a kona chang khat chang ni jongle kaseidoh nomin, chujou tengle ama dinga hi taopehna kahin nei le kei phat sung kichai paipai ding ahi. Psalm number 103, chang 2-na. O ka lhagao, Pakai choi-an in, phatchomna napeh ho sumil lou jen in. Ka lahdoh nom thugol chu, phatchomna napeh ho sumil lou jen in. Pathen thu simdoh nau athuneipan phatthei eiboh peh u hen. Tuni hin Nu Chochang in jong hiche lai muna David in Pathen koma kipa thu aseina, Pakai a phatchomna nei ho jal a Pathen achoi-atna la ahin, hiche a aseidoh ngainom umtah chu, Pakai in phatchomna napeh ho sumil lou jen in. Hiche lai la hi David hi ama le ama kihouva, chule aman jong alhagao jah a, O ka lhagao, Pakai choi-an in, Pakai phatchomna napepa chu asuhmil lou ding ahi, ti hi aman jong ana seidoh thucheng ahi nahi. Tunin jong Nu Chochang hi ahinkhoa hin Pathen phatna, chule Pathen in thil apeh ho, napha toh apeh ho, Pathen kitahna ho kiseisah le asim jou ding katahsan pon. Chule thilpha tamtah amu ho jong asuhmil tamtah um ding, aseidoh theilou tamtah jong um ding. Amavang chu jouse lah a chun Pathen in phatchomna apeh ho hi sim jou hih jongle geldoh inte ti katahsan in ahi. Hijeh in tuni hin ama dinga Bible chang kahin lhen toh kilhon a chun, hiche Bible chang a hin kum 50 ahung lhun toh kilhon a hin phatchomna Pakai a kona ahinkho a ahin mu ho, Pathen a kona phatchomna, hinkho a hin tohkhahna ho, insung, inchen semna hihen lang, tahsa lhagao hinkho hijongle, tuni hin kum 50 alhinna nikho hin ageldoh kit e tin kala in, ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Mihem kum sima kum 50 hi upat lang ahilou ahile tha lhahsam lang in ahin mano phat chu ahung lhing tan, hijongle hinkho hi Pathen khut a um in, itih chan kihing ding ham koiman ahepon, hinkho neipa ama ahin, ahung lhung ding phat le nikho ho a hi Pathen in achunga thilpha phatchomna tamtah ahin peh kit ding hi kinepna lentah kinei jin. Tuni nikho a jong aman jong kum seh a apenna nikho, a birthday ho ahin man ding katahsan pon, hijongle kum 50 ahung lhinna aman hi manlu mama jing ahi. Hijeh in aman jong Pathen ageldoh in, chule Pathen a kona phatchomna tamtah amu ho jong asumil pon. Chule Pathen in ahin chinhoina, ahin kaihoina ho jong asumil poi ti akimu in, hiche jouse jal a jong hi Pathen ithangvah u ahi. Hiche nageldoh bang, nasuhmil lou bang hi ahung lhung ding kum ho a jong sumil louhel a hinkho hin mang jing dingin jong Pakai min in kahin temin ahi. Psalm number 103 hi aboncha isim ahile, David in hiche Psalm number 103 a hin Pakai a kona phatchomna amu jeh a Pathen thangvahna tamtah apeh na hi imu diu ahi. Pathen in akaihoina, achinhoina, angaichat ho apehna, agelphah lou beh beh a phatthei achanna, aginchat lou pet tah a Pathen in apanpina ho jouse hi ageldoh in, hijeh a chu Pathen achoi-at na ahi. Chang 8na hi sim ahile, ipi imu uvam itile, Pakai hi hepina bu lingset, lungset them, lunghang vah lou, lungset long lou ahi, atin ahi. David in Pakai a kona phatchomna tamtah amu ho hi asumil pon, ageldoh in, hijeh chun thilpha eibolpeh, phatchomna eipeh, chule ama dinga thilpha chom tahtah hin tosah Pathen chu, o ka lhagao, hichepa chu nangman nachoi-at ding ahi, ati. Tunin jong, Nu Chochang in jong kum 50 sunga phatchomna tamtah Pathen a kona amu a, lamdang tahtah Pathen phattheibohna amu a, akum jeng jong khang chapang a hinkho beilou hel a, minu lhingset khat hi a, kum 50 hung lhin thei jong hi Pathen jal, Pathen panpi jal ahi ti imu uvin. David keuvin Pathen achoi-at hilouvin, tunin jong ama jong ahinkhoa Pathen phattheina tamtah amuna chunga, chule phatchomna tamtah Pathen in apehna chunga hin, kum 50 kalhing tan, Pathen phattheibohna jal in chanu chapa kanei jin, inchen louchen kasem tha jin, kahing in kadam nalai jin, hijeh hin ka birthday kapen nikho hi Pathen thangvahnan kimang le tia kigel lhuhna neiya ahin man hiding katahsan in. Hijeh hin tunin ahung lhung ding phat le nikho hon jong Pathen in thil tamtah nabolpeh jing hen lang, na kidang tahtah natohpeh jing hen lang, chule phatchomna tamtah tah nahin pebe jing hen lang, nangin jong hiche jouse tuni nikhoa nageldoh a nasuhmil lou banga hi hin sumil lou dingin jong Pakai min in nakitem uvin ahi. Nadam sunga, nahin lai sunga, Pathen a kona phatchomna tamtah nahin mu jing thei ding hi tuni nikhoa kaseidoh nom pen le itaona diuva kadeisah pen chu ahi. Kum 50 sunga Pathen phattheibohna hi simna chun nasim jou ding katahsan pon ahi. Tunin kum 50 ahung lhin toh kilhon ahin, nangin jong genthei ni, hahsat ni, lunghem ni, kana le sona tamtah nahin kimaitopi nung hijongle, hichea nasuhmil lou khat vang chu ipi ham itile, kum 50 nahin puilhung chu Pathen ahi, tina sumil pon. Chule Pathen thu a kona imu chu ipi ham iti kit nai le, phatchomna tamtah Pathen a kona kum 50 sunga nahung chan hi nasumil poi ti hi kamu in. Hijeh chun ahung lhung ding kum hon jong Pathen sumil lou, chule Pathen a kona phatchomna tamtah hin muto peh jing dingin jong Pathen in phattheina boh hen ti chu achaina kahin seidoh hen lang. Kipa nikho hin, thanop nikho hin, chule nang dinga jong kum 50 lhinna birthday pen nikho mu ni hi kipa umtah nikho chu ahin, ikipah soh kei uvin, kipapina jal hung kalsong cheh kahiuvin, damthei jin, phatthei jin, hingpha in, chule malam hinkhoa Pathen phatthei boh hung chang jingin ti chu achaina penpen a kaseidoh hen lang. Pathen in nang jong chule na insung jong phattheina boh jing tahen. Hicheng chu tilkhouna le Pathen thu a kona kahoulimna hitante. Tun taona kahin manpeh ding ahin, keiho jong lungthim lunggil a Pathen henga ana taopeh utin, keima oginga kahung tao ding ahi. Psalm number 91, 16na a, hinkho sotna kahinsah a, alungna kachamsah ding ahi, kami huhhingna kamusah teitei ding ahi. Pathen in thu phatthei eiboh peh u hen lang. Hiche lai muna imu hi, Pakai Pathen in hinkho sotna kahinsah a, nahinkhoa nalungna kachimsah ding ahi, ati hi. Tunin Nu Chochong kum 50 alhinna birthday hin mang isopinu uva dingin jong Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Pathen in hinkho sotna in hinsah hen lang. Ahinkho sunga lungna chimset in jong hinkho damna le bitna hin pe hen ti chu Pathen thu a kona isimdoh u, achunga guilhung dinga iphondoh hen lang, Pathen henga taona nei ute. Tao ute. Pakai, tuni hin Nu Chochong kum 50 lhinna nikho kamu uvin, kathao nomin kakipah uvin, ajeh chu hinkho neipa nangma in ahinkho nahin vena, nahin china, nahin puihoi a, nakitahna jal a tuni nikho hi ama dinga jong kum 50 lhinna nikho, insung dinga jong minu khat kum 50 lhinna nikho muthei ja, nakoi ja, tuni nikho a jong akipapi cheng, athanoppi cheng cheng toh namaicham kaluidoh khom thei jal uvin kakipah uvin nangma kathangvah e. Hinkho sotna kahinsah a, alungna kachimsah ding ahi, tia Pakai nahinna thuthenga kasimdoh u hi ama chunga ahung guilhun ding hi kataonau ahi. Hinkho sotna in hinkho hinsah in lang, lungna chimset in jong Pakai hinkho hin mansan ti hi kataonau ahi. Ajeh chu hinkho neipa Pathen nangma nahi jeh hin, lungna chimset in aman jong hinkho ahin mana, hinkho sotna hinkho nanga kona achan a, damtheina, phattheina channa tamtah toh ahung lhonkhom jing banga Pakai, maban hinkho a jong lhonkhom jing theina dingin kataopeh uvin ahi. Kum 50 sunga nangma kitahna, nangma phattheibohna nachanna ho aman jong asumil pon, chule achingpa nangma nahi ti jong aman ageldoh in, tunin jong Pakai achingpa Pathen chun navah jingin, nahin pui, nahin kaihoi jin, nahin lhonpi in, kum 50 chan hi lamdang tah in, kidang tah in, damsel in, apenna nikho muthei jin kakipah uvin nangma kathangvah e. Pakai tunin aman jong neolai hinkho aman a patna tuchan hinkho aman sunga hin naphatna ho sim hen lang le asim jou ding katahsan poi. Hichan chun Pakai nangma phatna hi achunga nangman namusah in, nangman phattheina tamtah toh nahin puihoi jin, nahin kaihoi jing e ti kamu uvin, kakipah uvin nangma kahin thangvah kit e. O Pakai, tunin jong nahenga panpina kahin thumpeh uve. Kum 50 hinkho ahin mana kichai hilouvin, kasimdoh nei na thuthenga kona kamu dungjui uvin, hinkho sot hin hinsah in lang, damthei hen lang kum tamtah hinkho anei theina dingin nahenga panpina kahin thum kit u ahi. Amalam hinkho natoh thamna jouse hihen lang, insung inchen asemna hihen lang, cha le nao khoukhah ding hijongle naphattheibohna hin chan jengin ti hi kataonau ahi. Pakai, adam theina dingin kataovin. Insunga phatthei chan aminu asoh theina dingin kataovin. Pakai, insunga ama jal a cha le nao semdoh ahi theina dingin kataopeh uvin. Ama jal a insung jong, imalam jouse a khantona machalna jong kamu theina diuvin atoh lam lama Pakai nangma phattheibohna chan theina diuvin kataopeh uvin ahi. Hingpha a hinga, damna le bitna hinkho nei jing jenga, naphattheibohna hi ahinkho a, tahsa lhagao hinkho a ahin muto peh jing na dingin kahin taopeh uve. Pakai, tunin kipana jalin, pen nikho kum 50 namusah jalin maicham hin luidoh jong nangma khut a kahin lhan in ahi. Nu Chochang a dinga phatthei chan a maicham, vang le ham a chan kit a maicham neisopi uvin lang, Pakai gimnamtui bangin neisanpeh uvin ti kataonau ahi. Thangvahna jouse nangma kahin peh uva, chona jouse nangma kahin peh uva, amalam hinkho nangma khut a hin pe kit na, napuihoi nakaihoi nangaicha changa chu eihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Kipa me, Pathen in phatthei naboh hen. Amen. Vempu a konin Pathen henga vangthupina le maicham kin ho ingailha tauvin, tuna banin nungah Ngahboi, aman Pathen vahchoi la khat sah pin tin, jou tale, tuni birthday iman anu u, Nu Chochong in phat chomkhat man ding hin tin, tu nungah Ngahboi, vahchoi la sa ding kikou uve. Ngailutnau bang kikah, koima lhasam louvin a-angsung noma, Pathen thilpeh phatthei la kapan choi, deisahna le kipapina kahin pe. Van choi kavet chim theilou boi, chung Pathen in nahin ching jing jing hen. Nachunnu le sopa thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Lungtup deinang ham bangin hung khangin, nalungtupna Pakai a ding hihen lang, namailam kalson nunnom ding kinepna toh, imachan jong nang nasuboi hihen. Van choi kavet chim theilou boi, chung Pathen in nahin ching jing jing hen. Nachunnu le sopa thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Chung Pathen chi lungdeinau bang khangin, nachun le jo kipana seijou hilou, chun le jouse lung-oina hijingin, nei le gou thilpha nafoh jing hen. Van choi kavet chim theilou boi, chung Pathen in nahin ching jing jing hen. Nachunnu le sopa thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Lungtup deinang ham bang Jesu nunnom ding kinepna toh. Imachan jong nang nasuboi hih hen. Ganchoi kavetchim theilou bou. Chung Pathen in nahin ching jing jing hen. Nachun nu le sopa thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Damlai phat nunnom in hin mang jing o. Kakipah e, Pathen in phatthei boh peh tauhen. Tun banin, birthday nu, Nu Chachang ma phan hin tin, ama phan kichai tin le, artist khat kou kit diu ahi. Kakipah lheh jengin, tuni nikho phat loupi tah ho. Hello. Kem katoh le a ke chu. Choi nai le. Tabang phat loupi tah ho, Pathen in eipeh a. Mi tamtah a dingin loupi hih jongle, kei a dingin loupi chu kasa mama jengin ahi. Ajeh chu, hitabang phat mu theilou mihem tamtah um laija keiman tuni kum 50 kalhin nikho hi kaman thei jeh in Pathen kathangvah kit in ahi. Tuni nikho hi phat akino, akino, Christmas a dinga kigot laitah insung jouse a boina ahilouleh, chate naote le minu mipa kikah a jong shopping che ding ham che lou ding ham ahilouleh, ipi ham, sum le pai thua problem nei jong i um jiuvin Christmas kon hi tu tarik 20 le 20 ho a pat na hi achin achin ahin. Hiche a chun, nangho jouse hi, hibang phat mantam laitah insung boina hahsatna ahilou ahile, toh ding tham ding tam laitah a, kangailut cheng, kan min phat te ho, ahung lou jong tampi aumin, boi lai hijeh chun hung theilou hintin, tuni a hiche lai muna ahung kikhom jouse, nangho jouse chunga kakipana kahin phongin, nangho jalin Pathen kathangvah in ahi. Tuni nikho hin, hahsatna ahilouleh boina ni ahi e kiti henlang mi jouse hung tahile, hitabang program ho jong hi alolhinsah ding umlou ding ahin. Nanghon naphat manlutah u nahin kai keh uva, hitabanga chu kakipa nikho ti ding ham. Kakipana jal a chu, kakipa nikho a hung kipapi ho hi kei dingin amantam lheh jengin, mi tamtah jong chu, keima gel a chu mi 200 vel ho hi kakou ahin. Ahin 200 ho chu kikhom doh jou tapon kasei bang chun, chin chin lai ti ding ham, ipi ti ding ham, Christmas a dinga kigot khoh laitah ahi jeh a chu thil ho hi alhing theilou hintin, hijongle ahung jouse in lolhing tah a iman u chu kakipana pen tah ahi e. Chule tunia hi, kana jong chun, card kapeh a kakou jong aumin, phone a kona kakamchang a kakou jong aumin, steng le kimaito a kakou jong aumin. Kakou dan jong hi akibang pon. Mi kakou dan jong hi kibang lou ahin. Hijongle, kakam a kakou ho henlang, card kapeh henlang, phone a pat a kasei tho hijongle, ngailutna neitah a neihung peh jeh uvin jong avelin kakipah in, card kahin semna a chun, a card chu veleu chun, ahin tema kitin, bepa, bepa, beni hi akijih in ahile. Abang khat jong chu nalung u jong dong mai thei ahi. Iti dan a beni kijih ham ti jong chu nagel mai thei u ahin. Hiche a chun, hiche chu neokhat kaga sei nom in. Be hi thum kanei in kei hin. Be kahou dan chu be thum kanei in. Hingai ham, hingai lou ham jong kahepon. Kakingailut lut ta chun kakibepi jeng ahin. Hiti chun kabe, amasapen pa kabe khat pa hile, lang Sapormeina lang mi ahin. Gam chom chom a kichen a ahi phat hin chele vale hahsat toh, steng le Christmas kon ahi toh ama hi ahung kalsong jou tapon. Hijongle chelang ahin Pathen lungset in beni kanei kit in. Tunia conduct in bolpeh pau Ugyn jong hi kabe ahin. Steng le chelanga hoiya um tamo kabe pa. Chelanga khona chedoh kit tan chelanga toupa chu. Ama jong chu, sepu jong chu kabe ahin. Ipi ti dan a keiho thum chu kibe jeng kahiu ham ti hi nadatmo mai thei u. Lamka lang ahung kihung le, mi jong akihe be pon. Ahile, hiti chun, amaho cheng toh hin kahung kihe in ahile. Kakihet u chu, kakingailut dan u chu, akhang akhang a, neo lai a pat a hung cheng khom bang khun kakingailu uvin. Midang kakihet toh abang pon. Hijeh chun keiho hi kakingailut dan u le, kakilunghet dan u hi jat chom kasa in. Manchel khun hinkho kamang thei uvin ahile. Chijeh chun, ken jong be ni chu kanei lou ahi. Ani ni hon a chu be a kamat ahi. Hiti chu ahin. Kamat tah thu chun, khat in jong, khat in jong, atoh ding ken che kihet hon in. Tumasang jep jong chun, nasatah in kadammo in, kahan in kana in ahile. Keiho hi, gal le tol a pat a insung kikim lou a hitia thang dia kaum jeh uvin. Hiche lai hin, aneo khat, chi alai a toupa neopa toh, kachanu nungah khat toh kaum u le. Kadammo jong chun hospital a pui ding angai jongle, kabete ho hin eipui jeng u, kachapa le kachanu hin eiboipi jou pon. Ahile, hapta khat lang hung kium in jong, amaho in, hiti chun eiboipi uvin, in langa teni hita chu kamo koi jeng u. Ahile, kabepa, Ugin hin, asun ajan in eitoupi in. Jan jongle, hitia chu eitoupi khovah vah in jan ijat ham khat hi. Dop ding kangai jongle idom un, kai ding kangai jongle ikai un, hiti chun hinkho ana kimang in. Ahile, chate jite dang chu um hih jongle amaho in hiti chun eihin boipi dan u chu kakipah lheh jeng in. Abanin kabenu le Ugin hin hiti chun eiboipi hon in hospital sunga. Abanin jong kabepa Sepu hilai a toupa hin. Ama hi in langa pang kit in bu le me ahon in tuisa tuilum abol in ama hin ihung thah jiuvin. Hiti chun nasatah in amaho hi kasugim lheh jeng in. Ahile, kakibe dan u chu, kakingailut dan u chu, hichan gei chu hin, in langa gepi ding athoh jongle, eigepi uvin. Hichan gei a chu, eina ngailut hon jal a chu, keiho hi apheng pheng a kibe ti ding ham. Mi thum kibe kahi tauvin. Khat jong, khat jong, sinmona behel in. Tuchung kit a jong hin. Chi jong hi, kum 50 kalhinna hi, man ding ham, man lou ding ham ti hi keima jong kakingaito in. Kagel in ahile. Sum le pai kihahsat toh. Kati kit in tengle aphat jong hi tuni tarik 22 kum hei kon chet a hin mi kiseimo lai tah a. Mi ga suboi ding jong chu kati in keima jong hi. Lhakhat lhani chu kakingaito in kakigel in. Kiman da tante, insung kona, hichang sen maicham kisem intin kihi tante ti chu khatvei hur khat in kagel tan. Ahivang chun kangaito kit na ahile. Tulai chate ho hi ahung pen a pat in, ahung pen a pat in. Kum khat ahung lhin le birthday imanpi uvin, kum ni alhin jongle birthday imanpi uvin. Eiti khang a chu birthday lam lam jong kihe phalou ahi. Ihung pen a pat a kum 10, kahung pen a pat kum 50 kalhin chan a hi birthday kiti kimang khalou ahi. Inu ipa in jong, nang hi kum hijat nahitan, kum 5 nahitan, kum 10 nahitan. Tin jong ani khocha jong chu heji talou. Sei jong eiseipeh khalou ahile. Kum sim thei a hung kium a pat a, kum 5, kum 10, kum 15 ti hijongle. Khatvei cha jong hi Pathen koma kacha hi, kachanu hi, kum hijat alhing tan nan puihoi jal in, abana jong, mabana jong puihoi in ti cha jong chu asei kha pouvin na. Kangaito ahile, inu ipa khang chu, inu ipa khang ahitan tua hi, minu khat hung kihi tan, ei jong, Pathen in inu oi sunga pat a hin pensah a, nikho sim thei a hin koi a, chubana jong kum sim thei a hin koi a, inu ipa in khatvei cha jong chu i birthday maicham. Kipa thu hen lang panpina thu hijongle, sei ta hijongle. Hiti chan hi Pathen in ein puihoi ja, kum 50 chan kan pha ahile. Tua hi kei le kei jong kakibol thei ahitai ti chu keima gel dan khat ahung doh kit in. Mi kon khat in gel hen lang hile, kihoitho sah man, kiletsah man a abol ham jong eiti mai thei ahi na. Ahin kei chuchong chu kagel pon. Kum 50 chan hi Pathen in damsel a eikoi a, ji nei thei cha nei thei a eikoi a, chanu chapa eipeh a, tuchan geiya damsel a hinkho kaman hi kakipah behseh jeh a chu tunia hi maicham kasem, kipana maicham kasem ahi ti chu kahin phondoh ahi. Chuban le, kei hi, among mong a jong keiu hi, keiu tile kajite ahin kei kahin, chilang Lamka lang side na hi cheng khalou kahiuvin na. Hichu kihenan Lamka itile khatvei vei tou chu akihung jin, ihet jongle, khopi lah lah ho hi kihen, khosa kholhanga, khoneo chacha ho hi, hijong ana kihe behseh pon. Kahung chennau ipu, ipa khanga pat tile, keiho mong mong hi chilang Kangpokpi lang side na khu ana cheng kahiuvin. Khatvei vei tou Lamka la kihung jongle hoitah a chu gam le go jong ana kihelou ahin. Hiti chun inu ipa te ho jong khulanga hung khanglen ahi jeh chun khulang side na chun gal le tol hung um chun hilanga khun akijam in ahile, na kiche in ahile, kum khat le keh tabang chu chilanga khun na kikhosa in. Ahile, ipi ti ham kei hi ka inkote la, ahiloule ka penna gam ti ding tan tin ka u ka nao, ka nungsang ka majon chenna hi vang chun ka lung among thei behseh pon in. Among thei behseh pon ahile, chua chun ka kigel, ka kigel ahile, hilanga cheng ding hin ka kigel lha in. In jong ka nei pon, imacha jong chu aum pon hijongle, Lamka langa kicheng le phante, ti chu ka lunggel khat hung hi in. Ka lunga chun ka gel phat chun, chua chun, ka u Nenglhing toh ka kihou hou hon ahile, in khat na sa nge, hung in cheng khom hite, atin. Ken jong henge ana sa in kicheng khom tahtah kati le. Ama hin, hiche lai in mun hi, alet lou vanga chulai hi gal masanga hi ana kichoh a. Hiche lai hi in ansa in, in ansa, ansa chai phat hin kasa chai te, hung in cheng khom tate atin. Ama jong acheng dih pon. Asa chai chuti koi jin ama hi veng nom langa acheng in. Hung in, hung in atin eikou kou phat chun kei jong chu khulang side na ka um chu ka lungmong thei thim lou a um chilanga ka hung kichon kit in hilai hin ka hung cheng tan ahile. Kei gel a chu in bahara a um ding, aban teng le chenna touna chu ol le kang a kingaito ding ti chu ka gel ana hi in. Ahi chun ka chen ahile lhakhat lhani ka chen jou hin, ka u Nenglhing in, in hi nangma chang den in lang, nangma cheng pai pai tan, nang in kilah tan atin, asum apai kinei lou hoiya ka lah ding ham kati le. Ama hin, eiho kah le eini u chakah chun athem them hijongle neipe in lang, hut thum hut li in neipe in ati phat in. Ahi chun kan gel le, midang in mun chu hile, lakh 5 hen lang, lakh 10 hen lang, ahilou lakh 7 lakh 8 hijongle, cash payment ka bol ngai ding hin. Ka unu hin eingailut jal chun, a in sahsa, a in mun, a in puma in mun hi, athem them a pe dinga eigelpeh phat chun kei jong ka gel le, them them a ol ol a nei kham kham a pe ding chu hile, kilah tahtah kati in. Ka hung kihou lhon in ahile, ningkum sung chun them them in kan pe in ahile, nana in ka kipe chai in. Tunia ka seidoh nom chu, aman chulai in mun ana choh a, in ana sah jal a chu, keima hung cheng kha a. Tuni hin hitabang kin ho hi mang nom jong leng in bahara neocha khat na kiti chan in mi toh um ta leng na, man jong ka man thei lou ding ahi in. Ama in chulai in mun ho eihin phalpeh a, ol ol kang kang a sa dinga, eihin peh jeh a chu tunia hitabang kin ka man thei jal in ama chunga jong ka kipana ka phong in, ama jal in jong Pathen ka thangvah in ahi. Chule chulai Gamnomjang ka hung chenna hi asot be hih lai in, kum khat le keh, kum khat le keh jong alhing be hih lai in. Hiche jeh chun koima ka he hih in kei hin. Ka mihina mong mong a jong kholai leng behseh jong ka hi pon e le. Koima hi ka he behseh pon. Insa inlhang, inli innga khel hi ka het lou lai. Ka het lou lai. Min jong kei chu ei he pon tin na. Ken jong mi ka he pon. Kum khat val bep bep cheng nalai ka hi jeh chun. Hiti ahi jeh chun, hiche kin ho man ding kiti le, kan gel chun, houbung pumpi khosung mite jouse chu la ka bol jou kit lou ding ahi in. Ahi in cha chun, kan gel gel in khosunga jong chu, ipi ti ding ham, inko i sopi jong chu khat le ni um tei ding, pu le pi dol jong khat le ni um tei ding ahi in na. I het kha louna muna hung kicheng hi jongle, ka ti in. Hiti chun tuni hin, hung kan pi ho hin, abang khat hin gel leu chun ipi dinga, kei hi card ipi ham ti tabanga jong na lung u jong na gel mai thei u hi na. Ahi cha chun kan gel in ahile, kei hi, keiho insung thu hi neo khat ga kisei le, Haokip hung kiti in, Haokip ka hiuvin. Ka jipa jong Haokip, kei jong Haokip ka hi in. Ka jipa hi ahile Haokip lah a Telngoh ho ahi in. Chuteng le kajipa anu katehpi chu Kipgen ho ahi kit in na. Kipgen te hi kajipa dinga jong apute mong mong ahung kondohna teu ahi. Chuna bana chun kei jong hi Haokip mama kahi in, kei chu kahi le Haokip lah a neojo pen Songvung te kahi in. Kahi in, ahile kei kanu jong hi Kipgen ahi kit in. Kipgen te lah a Songlhou te ahi kit in le. Kanu pa hon a chu Kipgen ho hi kapute mong mong ahung hi in na. Hiche jeh a chu, phung le chang thu seina thu chu ahipon, mi khat, themkhat gel leu chun a birthday nin phung le chang aseina ti mai thei u ahin. Hiche chu ahipon, kaga seilona chu, kei hi hung cheng thah kahi jeh a chu, neiha hetchil lou diu, ken jong mi kahet lou jeh a chu, themkhat ikihettona diuva chu, hichan chu kaga sei hin tin, tunia kahin kou ho hi pu le pi dol a kakou jong umin, u le nao dol a kakou jong umin, loi le gol hina dol a kakou jong umin, hiti chun keima ngaito dan a chu jat chom chom tah sobi a kahin kou ahi in. Ahi in, hiti chu ahi in, ahile. Kei hi mi lah a jong houlim khalou tile. Mi lah a dindoh a houlim hi bol jong kabol theilou. Kum 50 kahi phat hin kakingaito le, tuni hi kei nikho hin, tuni hi chang khat beh kasei lou le, ipi ti thei dem. Kum iti chan pao theilou tabang a kaum a. Mi lah a dingdoh a houlim bol theilou a kaum a, tua pat beh hi kakithem chuh lou le. Idam a hile, mo jong hung kinei ding, ithusei ding dinmun jong hung um ding ahilou le, mun khat, mun khat a hung chalou theilou hung um ding hin. Tunia hi kei nikho hin, seikhel leng, seikha leng, kasei ding ahi, kakithep chu ding ta tunia hi, kithep chuna kanei hi. U le nao te ho, thu hi kasei thei pon. Mi lah a khatvei dindoh a thu sei sanga chu nilhum kei a nisa tho a na khat toh ding chu kadat thei ji ahi. Hitabang dinmun chu kahi in. Tuni hin kakipah mama jeng in. Pathen in einpuihoina ho hi, injo a pastor pan asei tan. Kasei nom chu tampi chu aume. Gentheina hahsatna a kona jong Pathen in eihin hindohsah kit ahilou ahile, phattheina kidang tahtah eichanna ho jong tamtah aumin. Hiti ho chu mi thusei themlou kahi jeh chun, kahin sei jou tapon. Athupi pen a chu hichan gei eipuihoi jeh a chu kakipana jal a kum 50 kalhinna, kipana maicham kahin sem ahi in, hiche kalval jong chun sei ding kahepon. Chule, tuni hin, kipa thilpeh ti ding ham na, neocha cha kahin gong in. Tulai hin, mi ipi kin, ipi kin hijongle, maicham hi isem u ahilou le, ipi ham golhah golvah henlang ipi hijongle, kin ibol uva hile, Saipikhup hi iha lensah lheh uvin, ikipe uvin, khat in jong khat pen, khat in jong khat ape in, hiti chun ikipe to uvin. Ahivangin kavet na hile, tulai hin koimacha Saipikhup kisil jong kamu khapon. Ikipe pe jeng uvin, hoiya ikoi jiu ham na. Koimachan kisil lou ve hi. Ahile khat in jong kei pe, ken jong mi kape le, itia jong chu min ipe jong ken jong sil lou. Min jong ken kape chu sil lou. Ikilah jiuvin kipah tah in almirah sunga ikoi chah kheh uvin. Almirah sunga ikoi uvin. Phante ti teng le chun ei jong chu min ipi ham kipana maicham ham ipi ham khat a in kou teng le. Ahi chu choi kit jiu khat ipe kit jiu le. Ipon ho hi, hita hi vah le le jeng hi na, tamjo hi. Vah le le, inu ipa khang kaneo lai chun, kanu kapa ho chun, tulai tabang phalbi lai hi teng le. Saipikhup hi akisil jiuvin, houin kaina jong kisil uvin, bazar kaina jong kisil uvin, kholai lenna jong akisil uvin, ana kihasil lheh. Atu khang a hin Saipikhup hi koimachan jong isil tapouvin. Hijeh chun tuni hin thilpeh neocha cha kabol nom in. Saipikhup jong chu bol thei ahin, ahivangin koiman akisil lou jeh chun kanom kit pon na. Ahile neocha khat a value aum a um ding kati. Aneo a neo ding. A value aum a um ding. Kei in mi thil kape ahile, kangailutna thil kape chu anei teitei ding, aset tokah a. Mi jong apeh thei lou ding ti hi kadei jin. Hiche jeh chun, neocha cha thilpeh hi neokhat kahin bol nom in. Hiche thilpeh kahin bolna dinga chun, hoiya tai, ngainu, pon chu hin hol doh talo. Hichu kabenu toh hung kithong ting. Hiche thilpeh hi, neokhat khat chu kahin hopdoh nom in. Amasapen in khosung haosapu hung lou ba hina, kamu doh lou chu. Haosapu hung lou na. Aban le, Pastor pa, khatvei hung dinpi o. Hiche Pastor pa in anei teitei ding, mi jong apeh thei lou ding. Ahin ki-o ji ding, asei toh ka dei hen lang dei hih jongle na. Hiche a-o ni ni le chun hiche ka unu in a birthday ni a chu gift a eipeh hi ti hetna dinga chu kan o peh hi. Aban le, ko len ma hung hen o langa. Ama hi ka upa hin lam tong. Ka upa hi in. Hiche jeh chun, hiche ka naonu in a birthday man ni a ei present hi ti hetna dinga chu ka no peh hi. Langa tong u, langa hung ding u. Ding kikap deu. Aban le, aban le, Pu Thangmang kati hi ja hung hei, hung lou hei, hung lou dan bhai na. Lhingboi hi ha, Lhingboi. Hung o. Khatvei hung lah pi. Ama hi ka pu teu hi jal a chu ka tunu in a birthday aman ni a eihin peh hi ati hetna dinga chu ka hin o peh hi. Na piu. One, two. Aban le, aban le, ka vepa Ugyn hung ding o. Hello. One, two. Aban le, ka jolnu. Aizawl a ka jolnu hung o. Ka jolpa joh ka peh nom hin, ka jolpa hung thei tuni, ka jolnu hi ka peh teitei ding am da. Ahivanga ka jolpa na na peh ding. Lang, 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 one, two. Aban teng le, ka vepa Sepu hung o. Lai, lai hung ding do. Noi nang adin le kimu ji he. Aban le. Lalboi Khongsai, ama jong hin nasatah a ei kithopi hin, hung jingkah langa chu hung hin, akin na dong um hi de ham, alhai mang jal in hung kithah tapon. Ama chu ol bol ta te na. Aban teng le, ka u Nenglhing hung o. Ka u Nenglhing hung o. Ka ngailut pen, nang jal a tuni in nei a ka um a chulai, kit in nei thei jal lou a chu na. Ka kipana jal a chu ka hin pe. One, two. Hichan chu ngailut thilpeh a, mi jouse chu neo khat khat hijongle chun ka peh nom soh kei in na. Ahin mi jouse jong chu kan hol jou pon neilou ahi jeh chun, cha a chu neo khat chu kan bol ahin. Tua mipi jouse kan holna pen tah chu, nahon jong nei ngailut jal louva nahung u hin, ken jong naho jouse kahon kan ngailu soh kei uvin. Hijeh chun ikikhen teng uleh, themkhat khat cha, an kam khat khat cha hijongle kan gongin hiche chu ineh soh kei diu. Mi jouse chu kangailutna jal uva present kabol na chu ankong chu ahi mai jeng e o. Hiti chu ahin, kei hi thusei themlou kahin, kathusei jong chu hoilanga kapatna, hoilanga kajo ham jong kahepon hijongle, kaseikhel um le kingaidam utin, seikha amai jongle Pathen in phatthei eiboh peh tauvinte, keipa phat chan chu tante. Athip dan dan chu MP election tet la kilom liu e. Hoitah in campaign bol la mo kai di bou ve. Smart tan hoisel an seidoh jengin, ngainom lheh jengin. Tun phat hoi abansa kit tauten. La khat ngai kit ute. Nunga Ngaboi. Ngainu, Ngaikim jo ham. Ngaikim, nang la khang sa kit na. Chutah le, Kimboi jong, hung kiging kit in lang. La ni sa chai chai le, bepa kona phat chaina na, lo lai. Oh, phat ong lai na, okay, okay. Nang la khang san lang, chutah le phat ong ila diu he. Koi kahi ham Pakai nahe, ipi kabol ji naheipoi, nunlui limsa te ho jeh a lungdong jing. Sulnum sung bethei umlou, eisempa lungsung ngel jong nasah jing. Lungsun kachang dia lou, hinla ngailutpa, eingailupa, jouse kei eipang pai poi, eingailu, eingailu, eikhutu adang lou, aphatthei eiboh jing jing e. lopina chang tahen, kipah e. Tun, phat ong, khosung mi hen lang, loi le pai hijongle, ei loi le cho chong a dinga. Pi te hen lang, pu te hen lang, ei loi u te dol hijongle. Koi hijongle, pa thusei nom jongle, phat chomcha khat phat ong lhau hitin, ban ban in, kiphalam lou helin, houlimna nei nom le, phat hung man thei u he. Kipa um lheh jengin tuni Nu Chochong birthday kahet khel lou le kum 1975 hung hi ding ahin, chi December tarik 22 a hi peng ahin. A details chu akihe poi, ama in asei dem kati le ahin sei poi. Hoilai muna ham khat a chan a peng ahin, kipa um lheh jengin. Insung mite chate lah a chu ijat chan na ham jong chu aman jong kihet nin tin, a details chu kahet lou jeh in, kum 50 lhinna pa hi loupi tah ahin, hitabang ahin, Nu Chochong in ahin gon hi i kipapi uvin. L Gamnomjang Central Church sunga hi in bul hi houbung a hi in 105 kahiuvin. Hiche sunga hin Nu Chochong hi lungmonpi umtah khat in kanei uvin, soma khat ahin lang maicham hijongle ama hi kitah tah hin pan ape in, pe ding lom chule houin lam jong hi thalop tah hin a insung mite ho toh kikhopna hi akhohsah in, akhohsahna toh lhonin Pathen in kum 50 chan hi eipui ahi ti hi Pathen thangvahna maicham hi ahin gongin, hiche hin Board of Deacon cheng eikou khom uvin, Central Church Pastor Pu lamkaina in, ama thempu hina hin card eipeuvin, hichun ahung thei khamkham chu kahung u ahin, hichun Pathen in jong Nu Chochong anatohna, ijakai a inchen khosah semna jong Pathen in phatthei boh hen lang, maban kum 50 jou lama jong hitabanga hi Pathen nai jinga hinkho manga, hitabanga hi Pathen thangvahna maicham ho jong hi nei jou jing dingin Pathen in mapui jing hen lang, ama hi sonum tah, munpi um tah ahin, ijakai jouse jong kitahna neitah in pan ala in, kan lungmonpi tah u chu ahi ti hi, houbunga kona kan phon ahin, hichun koitabang houbung mihon adang dangin jong kum 50, 60, 70 hen lang Pathen in hichana eipuina a Pathen thangvahna maicham hi kasem dinga lom ahi tia isem u jongle, houbung lama jong hin kihe hettona, chule Central Church Pastor pu jong um jing ahi jeh chun maicham kin ibol nom u jongle kiphat lam louhel a hi imin phah thei jing u ahi ti hi houbung mite ho jouse kahin temna le kahin ngehna khat chu ahin, kiphat lam louva hitabanga hi maicham loupi tah hi asem hi ikipah uvin, imacha thilpeh lentah tah kinei jou hijongle ama kipapina hung kalson nauva hin houbung mite ho jouse chunga jong hin kipa thu kahin seiyin, Board of Deacon ahung kalsong cheng aum kham, Pastor pa toh thilpeh envelope khat hin nei uving kating, hichun asunga hin themcha jongle tamtah lutah a eisanpeh uva, manchahna ding lom ahi, na man dingin jong Pakai minin temna kahin nei un. Tun Board of Deacon ho jouse, kahung kalson khompi ho jouse hung dingdoh uvin lang lim khat kila khom u tin. Hilou hen dei kasei in, tohkhompi cheng hung vo le. Tui hin. Nu Chochong hung ding dam kati le hung ding, kei in ngen sen, kei hung ding jeng katin. Ale, kipa umin, i tounau jong ni sot thim ta jong le, ngah ham ham u hitin. Kei kan phat kan la lona pen u chu hile, ajolnu ahin, chule abenu ahin, chule unu ahin. Nute ho thum hin tuni birthday, benu, Nu Chongboi, ama birthday a thilpeh nom khat anei u ahin. Hiche a chun, ka ga sei nom khat chu, ama sei banga chu, kitol le le talou hel ding, mi jong ana peh doh thei lou hel ding khat ahi planning anei dan u ahin. Ahi chu, unu hin tin, hung dingdoh uvin lang, tua birthday nu prize katin, kipa thilpeh pe diu chu. Hin choi uvin lang, benu hin lang, jolnu hin lang, unu hin lang le. Hung dingdoh uvin lang, na thilpeh diu chu, nan choi uva na hung peh diu jeng e. Khat kan sim dan. An pe diu hi bel hi ti ham. Bel hi khap sagi he tiuvin. Nu Chongboi, Nu Chongin, iti hi jong le, abenu, chukit le ajolnu, Ngainu, Chongboi, chukit le Lhingboi, amaho thumin, mongmo a, asung dimsetna sa nga ani kihonna dinga an pe u hi. Akisuhto phat chan ni hon tete ding tina dan hi. Okay, langa na din doh chu phai. One, two. Okay. Ken hin seipi ken hanin. Amani le benu u teni hin. Chejeh a chu ngailut tah a pon khat ahin sitpi, ipi pon ham chu kamu kha lou hin. Amul lou te he ti ve. Okay, one, two. Tun birthday cake khat na, birthday cake, birthday lasah phat chu chomkhat ga mang u hitin. Iti bol diu ham, iti tol diu ham, nunga gol ham, hung gong vin lang. Hung bol lang, hung vin lang, hung bol tri bol, iti kibol diu ham. Tua hi birthday girl cake iasah diu ahin. Hiche dinga kigo intin. Chea hung kihondoh jou tengle ken hin lamkai ing kating na. Start le cake hi ahin at ding. Atua benu asah nom lou lama thu hitai. Happy birthday nasahpeh diu ahi. Jou tengle nu le pa, nungah gollhang chate ho, happy birthday la khatvei nasah lhahpeh diu. Jou tengle aban kahin sei ding. Khai. Khatvei din diu ba. Minu mipa bonchauvin ga ding utele. Happy birthday cho, nu Chochong iti jeng diu ahi na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Chochong. Happy birthday to you. May the good Lord bless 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 you, Chochong. May the good Lord bless you. Imut to candle chu. Khat na beng u te le. Aw la kan man de, aw. Ding na lai vel lang. Pakai. Kipana jal le chiki um kisim na khut a ka lhan doh in. Phatthei nei boh peh uvin tia Jesu mina ka hung tao u ahi. Amen. Hin an in tin, tun. Chapa jong hin nehsah in tin, abete ho jong la nehsah thei thei nehsah ding tante. Nga boy. Nga boy. Chun abanin pepa ama phat pe utin. Seinom bolnom anei jong hin bol intin, chule phat chaina le ankong sokhomna dinga tona toh aban banin kop tante o. Avelin mipite chunga, naboncha chunguva kipa thu, nachunguva kahin sei kit in, Pathen in tamtah in phatthei naboh hen lang, hitobang phat, bichin laitah a, jing le thai le Christmas hung hita ding, chate lou le jite chate toh insunga chohkhom ding, ikhom ding thil tamtah nadalhah uva chulai a, kabenu, isopinu, inu, ipiu, chochong ama birthday a nahung te ho hi kangaito in ahile, nami ngailut nau loupi kasan, nabon chunga kipa thu keiin ama khelin, chule insunga konin keiman kahin seiyin, lungset tah in neisanpeh uvin lang, chule kaga ngaito a kahile, mi tamtah hi, ajo sanga i pastor pauvin asei tan, mi tamtah hi ama kipana ding chang kiboldoh theilou mi tampi kium ahin. Gasei dingin, tulai khanga dinga kaga isah ma le, changkang kasa mama jengin, U Chong hi, kati dan chu, birthday te Pathen koma kum 50 lhinna maicham sem ding ho bang aga geldoh thei hi kangaito in ahile, ching kasa in. Ipi jeh ham itile minu mipa, eijong minu mipa kihi in, nangho jong nahiuvin, atamjo hin. Ama kipana ding cha jong geldoh talouva, achate chunga pumpui a boi den jeng loi jong kium in, ahilou le in chen lou chen, thil jat chom chom boipi a, Pathen in phatthei abohna kum ijat ham khat ahin vena, kum 50 kahepoi, 45 kahepoi, loi khat te chun Silver Jubilee ti dam kum 25 kichenna, loi khat chun kum 50 kichenna ti ho amang jiuvin. Hiche bang chu kangaito le, ama hi ching kasa in, kakipapi mama jeng tabanga kum 50 lhinna, Pathen mina, chukit jongle, hoitah a pastor pa, ahoubung pastor pa le houbung aga geldoh a, tabang maicham asem ho hi kipapi um kasa lheh jengin, hitabang a hi Pathen houte hi a le, Pathen thu a hi le tahsa thu a chekhomsah a tah hin khoman hi thil phatah ahin, jil thei tah khat aboldoh e ti kaga mudoh in, ama chunga kipa thu kaga sei in, chukit le kaga pachat kitna khat chu, loi khat chu kei jong kahin. Min aboi laitah a kithopi ham ahilou le ahahsatna, agentheina a kithopi jongle, khonung le kipana chang jong helou mihem tamtah kium ahin. Kaga kipapina kit khat chu, tuchung chun ahung dammo in. Ale, ahung dammo hin, aman asei le ipi phem a iboipi uve tin, keiho boipi chu imacha ahipon, aman mi a dinga contribution ti dam mi akithopi noi ve na hile, thil tamtah hi copy thei kamu kit in. Tuchung in jong adammo in, aboipi ho jouse akou kit in, pastor pa mama hi akouvin in ahin, maicham asem kit in, Samaritan a hi hapta khat val set um ti dam, hapta khat lang um ahin. Hiche bang chu kaga ngaito kit na hile, Pathen ageldoh in, chuchun damna amu in, adam jouvin tuin, birthday te ho jong amang kit in, chukit le birthday man masang janhi khat, janhi ta. Janhi tam khat jong chun gari in ahin het kha kit in. Kangaito a kei le, kei chu, hiche program a hi boi. Ama hi ipi bol a che ham kihelou. Market che he ipi che ham. Aga Tuibong a hi ahin het kha jou dan ahin. Ami ahat jou be talou chu lhu jing. Acha chun pule halouvin, Samaritan mama chun acheuvin, lou ila ai khat angaitouvin, X-ray lana dingin salanga, Hauser Diagnostic hai pi ha cha khun X-ray ho kakila in. Kalungthim a chun ipi hung um tam tile, nabenu kisukha e tile, bepa U Seigin in ahin phone in, nani che lou, hala gangtah in che lou e, Samaritan dal in te, Samaritan kadal le. In phone kit in kaphah masangin toulhai kit in lang, salang, Hauser Diagnostic langa nilhai kit in te, katoulhai kit in ahile, Pathen lungset in, X-ray kila in ipi pi ham vetna le, akisukhana serious ni umpon. Kakipah mama jengin. Pathen kathangvah in, chujeh a chu Pathen lungsetna jal a tunia hi a birthday iman u thei uve ti jong kaga seidoh nom in, chule tunia hin, kaga ngaito le, program a ahung subulhingtu Bepau Seigin ahin, ama jong afel mama jengin, jingkal pung 6 makhai a pat a kipan ahitan chu ahi, hoilai lai suhtoh ding, i ding ti ho hi boipi a, aji acha, aji aumlou jeh in ama hi single ahin. Aji acha, aji umlou jeh chun, achapa le amounu jingkal a ahin pui a, pung 6 makhai kipan kahi tauvin. Ahile, hiche chun ama jong pontho tah in insunga bete a dingin nasatah in pan alauvin, amaho jal in program lolhing ahi ti jong kaga seidoh nom uvin, chukit le, Benu, Jolnu Chochong, ama jong hi ajolpau hi khat, gam a potdoh ahin gam kiti le, passenger anei jeh in, aga chedoh in hung lhung man tapon. Hijongle aman jong jolte ding tia, khohtah a parachute hiche akang jep pa hi. Hiche jong hi ahin tohdoh kit na le, ama jal a hiche lai hi nisa thoh lou a hung kium kit ahi ti jong kaga seidoh nom uvin, Jolnu chunga kipa thu isei kit uvin. Abana, Pastor pa hi hile, hilai a kin dang jouse ahin dalha a, houbung mi, member mi tia, thupi tah a agel a, ahung jaona kal a, sound system toh a iga man ho jong hi, i pastor pauvin ipohdohpi kit u hi nalai ahin. Ajo sangin ka benun asei in ma, asei hina ma nei ji ahipon, khat khat in kithopi le le ahita chu. Tuni kin hi kibol ahi jeh in, pastor pa chunga jong kipa thu isei uvin, Pathen in insung mi atamtah in phattheiboh hen lang. Abana, haosapu, hiche lai khonei, kho haosapu chunga kipa thu isei uvin, amaho in jong hiche lai chair avom sese le, hiche parachute ho hi, ama chu jong hi haosate in in pe uva, chua kona chu ka kipu, ka kila uva, hita hi, ka ja jing u ahin. Hiche ho jong hi haosa pha inei uvin, haosate chunga kipa thu isei uvin, amaho jong insung kim kei Pathen phattheiboh hen lang. Chukit jongle, kipa umtah in Central Church te in jong tuni program a lamkai pilun tahtah, keiho birthday manna a, houbung member hina le ngailutna jal in, akeu a hung hilou nalai in kipa thilpeh jong hung pe kit nalai uvin ahile, amaho chunga jong kipa thu tamtah isei uvin Pathen phattheiboh hen lang. Chukit le naote ni, lasate ni jong kipa umtah in, phat amani jong nungah hoi selsel nalai hon vale le nom mei thei hon in. Hijongle phat mantam tah ahin ladoh hon a, tua la ihung sahpeh uva, kipa tah a la jong chu khatvei bouseh jong hilou nalai. Ka dop phat phat le ka tuti sah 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 jeng u ahin. Hitabanga chapang pha Pathen in o ngaitah a pe ho mang thei a, kin le dong a mang thei a um hon hi ngaito le, avangpha hen in kipa thu amani chunga iga sei uvin. Chukit le hiche hi hin chai paipai jeng katin, naote ni, lasate ni jong, artist te ni chunga jong, in neinu in, kin neinu in, kipa vetsahna a thilpeh neocha kanei nom e tin, amani jong chu, tuin amani jong, Ngaikim le Kimboi, nangni jong khatvei langa hung an lang, in neipi in, kin neinu, birthday nu in ipi kipa man napeh nom ham, hung kilah hon le chun kipa um inte. Lim jong khat kila tang vana. Ding dan ta boy. Ding dan ta. Kimboi. Kila boy. Okay. Okay. Kei jao ta khat ding. One, two. Nungah ho la jao ding kiphat lam um thim in. Chuchu hin tin, chule, tunia maicham in sempeh u pastor pa ama jong, maicham sum hi kin neinu in neipi in, peh uvin tin, ama jong kiphat lam le hel le, imacha sei le hel a, kipah tah a hung sanpeh diuvin kahin tem kit e. Masang, ihesoh kei uvin, masang laiya, Israel te khang a jong chun Levi te amahon jong, thempu natoh man hi ana kilah jiu ahin, tunia jong chu, thempu kin a maicham sum chu thempu a ding ahi jeh a chu ama, pastor pa chu kipe ahi ti chu, mipi het dia gasei doh nom kit hen lang. Chukit le Josang in ahin sei tan, kavehnun Lalboi jong hi, L Gamnomjang, hiche kho mama ahin, mi phal tah ahin. Jingkal chun, phone kabol in ahile, pung 7 vel chun lai hung lhung in. Hiche laiya thil poh ding jouse hi ama gari kajah lhon a, Molnom le hilai kasuhlhai tolhai katho lhon a, thil pohna gari chu kaman lhon ahin. Amaho jong, Lalboi jong kipa aumin, amel ga kimu lhon le pha ding ahin. Ama chu jou a chun trip khat amu kit ham na thil poh ding kanei tin lhai mong kei kit in. Ahile, phamo akisan hijongle, kakin jouse u ichaipeh uva apotdoh jeh in, ama chunga kipa thu seiyuvin, a insung kim keiva Pathen phatthei boh hen lang, abana, tunia, program kimanna a, kei jong nahet lou maithei u ahin, kei jong hi, sepai pension kahi. Civil a hiti tobang organizer ti thil khat ga bol ding kiti ho hi kabol kha nailou ahin. Vangpha kakisa in tuni in hitobang kin jong hi, kabol uvin. Thei kham kham in boiche chu in kabol uvin kajih khel toh. Tula maicham kin thempu, Pastor, Doctor Reverend Satminlen Khongsai ti di dan ahin. Acha in Pastor Satminlen Kipgen kani kijih kha kit nalai ahin. Hiche chunga jong Pastor pa chunga ngaidam kathum in, tukal la vang hoitah tah a, namin jong hoitah tah kahin jih thei ding ahitai ti chu, kahin seidoh ahi hen lang, sei bang chun, kabol khel sau sau jong tam uvin tin, hiche chu, in neite hilou a, kei abe pau. Suhkhel bolkhel kanei a, akilhinglel, akivat, ipi namu uva jongle. Kei lhinglel ahi tin nei sanpeh uvin lang, nei ngaidam uvin ti chu, kahung tao kit nau hin tin, neipi nan seina in, ajo le, ahung jouse in, i vahseh nauva i neh diuva, catering kikou ahin, bongsa ahin, nga ahin, metam ahin, ipi ipi ham i neh thei penpen u chu kipah tah a i neh uva, i neinu hi phatthei i boh uva, i lungthim uva, chibai i bol uva, nang, vangbohna i peh u chu eiho dinga, keiho, hiche in, keiho in neite dia kipana pen u chu hijeng ding ahin. Hijeh chun tuni program jouse a kasuhkhel bolkhel um kha jongle, Pathen le nangho mipi chunga ngaidam kahin thum in, i bol kha um uva le Pathen le mipi in boncha din phatthei boh piu hen lang, deichom in kei i kisep hen lang hijongle, phat chaina hi kei man di dol tah ahin, hijongle, deisah in tuna Central Church a hung upa pu, lamkai pu, Pa Tongmang ama in, kei khel in, enkong taona le phat chaina hung manpi le ti chu, deisah a kahin thum ahin, lungset tah in phat hung pe le pante. Ka Pa Theng, na lungsetna, na mi ngailutna ka chang uvin. Phat lunggel a, tuni nikho kin ho ana kigel lai, pentui a na kisut lai, Pakai. Nangma in lunga na kigelna anga hung kilhandoh ta lhon a, tuni Nu Chochong birthday kum 50 lhinna, kin loupi tah nangma loupi sahna kin hi, Pakai. Apatna patna ajo chan geiya nangma mapui ka chan jal un na min ka thangvah ahi. Ka kikhopna sung uva na deilou ka seidoh u, ka tohdoh u, ka boldoh u um le thuh louvin nangman nei ngaidam diuvin henga kahung tauvin. Maban a jong ama le insung chule tunia angailut cheng hung kalsong ho jong nei phatthei boh nau kan ngaichauvin ahi. Tun hung kilhadoh ving kating, in lam chi khulpam a um ho vaikondoh ding, gari a lamlha ding, keng a lamlha ding ka um uvin. Pakai, kachena chan uva nangman neipui uva damsel a kajotna mun neilhunsah diuvin nahenga kahung taovin ahi. Insung mite, Nu Chochong, kineinu, Pakai naphattheibohna jal a, angailut cheng akoukhom a, Pakai, ankong tuitah hi luidoh thei dinga damna napeh a, nei le ngai phatthei naboh jal in namin kathangvah un, kaneh dingu an hi Pakai. Bukong hi nangman neithampeh uva, tahsa damna le kingailutna, Pakai lhagao a hatna le halna a kaneh uva, naphattheiboh kachanpi theina diuvin, kaneh kadon ding ho jouse jong nakhut thenga eilhanlutna, eihuhhing uva ka Pakai Jesu Christa min theng pana katao u ahi. Amen. Tuivat khat nin tuipi asemdoh a, leilhang khat nin molsang asemdoh bang, mal khat mal nia nei vang bohna ho sim jou, sei jou hoi ahipoi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Singsung genthei thim bang ana jingin, lungkham lhepon bangban na ding umlou. Dilsun katao, na panpi kana thu, ka mitlhi lon nei donbut tai. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Thohhatnan bou galjona aso jing, kitahnan bou mihem achoisang jing. Eichoisang Pakai nang kathangvah e, ka phat sodin neipui jingin. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse. Pakai a kona hi. Sing sung genthei thim bang ana jingin, lungkham lheh pon, pangbanna ding umlou. Dilsun katao, na panpi kana thu, ka mitlhi lon nei donbut tai. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona hi. Thohhatnan bou galjona aso jing, kitahnan bou mihem achoisang jing. Eichoisang Pakai nang kathangvah e, kapha sot in neipui jingin. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona hi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse.